Swachh Bharat Mission bitor Safai Mitra Suraksha Shivir program khas kuri kena sanitation workers khan nimite ayojon kura toh Dimapur Municipal Council Office, Dimapur te manaishe. Poila meeting loate faisla kura khan te kam nakura nimite NH2 logot jura mamla opor khota kuribole Wokha DC pra September 22 te meeting mata te Wokha Village Youth Organization toh hissa nolobo koishe. Prime Minister Narendra Modi para desh laga maiki khan sob ke Women's Reservation Bill pass hoa opor badhai dishe. Etu toh ekta transformative impact ase koishe. Sorkar te thaka homoi Women's Reservation Bill pass kuribole napara opor afsos janai kena Congress MP Rahul Gandhi para koishe ki bill toh aji hoile bi implement kuribole paria laga ase. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa. Apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To etia bi khobor khan sai lobo. Swachh Bharat Mission bitor Safai Mitra Suraksha Shivir program khas kuri kena sanitation workers khan nimite ayojon kura toh Friday din Dimapur Municipal Council Office, Dimapur te manaishe. Chief Medical Officer Dimapur logot mili kena program te medical health checkup kurishe aro free para dawai khan bi dishe. DMC Administrator W Manpai Phom para janaishe ki sanitation workers khan ke State Bank of India para Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana bi di ase. Etu scheme para workers khan ke comprehensive life insurance dibo. Wokha Village Youth Organization para September 22 te NH2 Wokha DC Office Wokha te meeting lobole thaka te monjur nohobo janaishe. JAC members para janaishe June 19 te meeting loa laga outcome te house para unanimously alag alag location laga rasta te 15 din bitor te illegal structures aro materials khan banai kena thaka aro compensate kuri kena thaka mati khan te aro reoccupy kura ke khali kuribole resolution loa ke etia bi authority para pura kuribo para nai. Last meeting 3:30 PM para rati 8 PM tak loa toh ekta time waste aro energy waste kura nishina hoi janaishe. Concern authority laga meeting outcome ke implement kuribole thaka kam kura attitude sai kena. JAC janaishe ki bishi homoi janishe meeting aro discussion khan kura toh. Etu nimite tai khan September 22 te hobole thaka meeting te hissa nolobo aro next meeting te bi hissa nolobo. Jitia tak meeting minutes khan toto aro ekdam serious para janta aro concern laga satisfaction hisab te implement nokuribo, JAC para September 21 te ultimatum dia bi pura force te thakibo. Jitia tak June 19 laga meeting minutes ke pura nokuribo. Suruhoto Range Students Union para Block Development Officer Suruhoto para office te kam shuru kuribole bhal jawab dia opor mon khushi janaishe. SRSU para September 27 te ahi thaka Village Development Board training nimite mon khushi janaishe. Aro koishe training toh Suruhoto Town BDO office te ayojon kuribole ase. Aro etu para ekta promising approach capacity building aro local empowerment opor dikhai. SRSU ekta zimidar organization hisab te office khan chula ke monitor kuri thakibole ase. North East laga atta state sob te Friday din para loi kena September 28 tak bishi dangor hawa pani ahibole ase. Friday din Nagaland, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya aro Manipur te jaga jaga te thunderstorm logot light para moderate pani giribo aro Sikkim, Mizoram aro Tripura te thunderstorms, lightning aro dangor pani giribole predict kurishe. September 23 te Nagaland, Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya aro Manipur te dangor pani giribo nishina ase. Nagaland, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya aro Manipur te September 24 te thunderstorm logot pani giribo. Weather Department laga khobor hisab, West Bengal, North Odisha coast te low pressure area aro cyclonic circulation toh north westward phale ja nimite eastern aro north eastern India phale thunderstorm aro pani giri ase. Chümoukedima District Football Association para Chümoukedima District Futsal Championship laga dusra edition ayojon kuribole ase. CDFA para host kurikena championship toh September 30 te shuru kuribo. Etu championship jitia team khan toh Nagaland Football Association laga aegis bitor CDFA para ayojon kura Nagaland Futsal Championship te hissa lobo. Etu te hissa lobole nutun club khan register kuribole aro purana club khan register renew kuribole akhri date toh September 27 te hobo koishe. National Institute of Technology Silchar laga students para students Koch Bukhar September 15 te tai laga hostel room te suicide kura opor andolan kuri thaka para NIT authorities para students khan ke andolan kura toh bon kuribole binti kurishe aro classes resume kuribole koishe. Authority para institute bon kuribole nohoile bi alag kadam uthabo nalaga opor classes resume kuribole binti kurishe, academic environment thik thakibole. Suicide case laga mamla opor chhanbin chuli ase. Joint UNAO Students Forum Delhi para Home Minister Amit Shah ke chithi likhi kena Suspension of Operation group logo political settlement joldi anibole mang kurishe. Chithi te forum khan para likhi kena thakishe ki Manipur Armed Police Force para modot kuri kena militants khan police laga kapra lagai kena Kuki-Zo khan ke hamla kuri ase. Pallel foothill area te Kuki-Zo bosti khan te hamla kura toh police laga kapra lagai kena hamla kura laga example ase koishe. KNO UPF SoO group logot central sorkar laga dialogue toh thik direction te ase koi kena JUSF para janaishe. Bishi digdar noha age sorkar para joldi etu jhamela te settlement anibole forum para appeal kurishe. Kuki, Zomi aro Hmar tribal khan mili kena etu forum te ase. New Delhi te BJP headquarter te Friday din janta khan ke address kura homoi Prime Minister Narendra Modi para desh laga maiki khan sob ke Women's Reservation Bill dia opor badai dishe. Modi para koishe ki etu toh ekta transformative impact ase. Etu bill laga significance toh future generation te bi khota kuribo koishe. Kunuba faisla toh desh laga future ke badli kuribole capability thake. Aro etu faisla bi enaka ekta ase koishe. 20 और 21 सितंबर को हम सबने एक नया इतिहास बनते देखा है। आने वाली अनेकों पीढ़ियों तक इस निर्णय की चर्चा होगी, इस दिवस की चर्चा होगी। मैं पूरे देश को नारी शक्ति वंदन अधिनियम संसद के दोनों सदनों में और भारी बहुमत से और राज्यसभा में तो सर्वसम्मति से पास होने की बहुत बहुत बधाई देता हूं। कभी कभी किसी निर्णय में देश के भाग्य को बदलने की क्षमता होती है और आज हम सभी ऐसे ही एक निर्णय के साक्षी बने हैं। नारी शक्ति वंदन अधिनियम रिकॉर्ड मतों से पारित किया जा चुका है। जिस बात को देश को पिछले कई दशकों से इंतजार था, वो सपना अब सच हुआ है। ये पूरे देश के लिए बहुत ही खास समय है। हर नारी का आत्मविश्वास, हर नारी का आत्मविश्वास आसमान छू रहा है। पूरे देश की माताएं, बहनें और बेटियां आज खुशी मना रही है, हम सबको आशीर्वाद दे रही है। Sorkar te thaka homoi Women's Reservation Bill pass kuribole napara opor afsos janai kena Congress MP Rahul Gandhi para Friday din koise ki women's reservation toh bishi bhal ase, kintu tate census aro delimitation duita footnotes dali kena ase aro etu duita kuribole bishi sa lagibo koise. Rahul para koise, hosa toh etu bill ke aji bi implement kuribole paribo. Etu iman complicated nahoi. Kintu sorkar para etu kuribole mon nai. Sorkar para desh laga samne te etu ke anishe. Kintu 10 sal bishi te hi etu ke implement kuribo koise. Rahul para koise ki etu toh OBC para dhyan hatabole distraction aru diversion tactic ekta ase. कुछ दिन पहले पार्लियामेंट का special session announce हुआ और काफ़ी फैनफेयर से पुरानी पार्लियामेंट बिल्डिंग से नई पार्लियामेंट बिल्डिंग में ट्रांजिशन हुआ। वो अच्छी बात है। और main focus special session का, पहले तो मालूम नहीं था ये स्पेशल सेशन क्यों हो रहा है, स्पेकुलेशन काफ़ी हुआ और फिर पता लगा कि इसका मेन फोकस महिला आरक्षण है। महिला आरक्षण तो बड़ी अच्छी चीज़ है, उसके बाद ये दो क्लॉजेज, इसमें दो फुटनोट्स हमें मिले। एक कि महिला आरक्षण करने से पहले, महिला आरक्षण देने से पहले हमें सेंसस करना पड़ेगा और दूसरा डीलिमिटेशन करना पड़ेगा और इन दोनों चीज़ों को करने के लिए बहुत साल लगेंगे। सच्चाई ये है कि महिला आरक्षण को आज किया जा सकता है। 33% आज जो सीट्स हैं लोकसभा में, विधानसभा में, वो महिलाओं को दी जा सकती हैं। कोई कॉम्प्लिकेटेड मामला नहीं है, मगर सरकार वो नहीं करना चाहती है। सरकार ने ये देश के सामने रख दिया है, मगर रियलिटी ये है कि ये इम्प्लीमेंट आज से 10 साल बाद होगा। ये भी नहीं मालूम कि होगा या नहीं होगा। तो एक प्रकार से ये डिस्ट्रैक्शन टैक्टिक है, डाइवर्जन टैक्टिक है। डाइवर्जन किस चीज से हो रहा है? Diversion OBC census से हो रहा है। मैंने पार्लियामेंट में सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन के बारे में बात की। हिंदुस्तान की सरकार का सेंटर है, कोर है, जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है, cabinet secretary and secretaries. और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा। प्रधानमंत्री कहते हैं कि वो ओबीसी के लिए बहुत काम कर रहे हैं। अगर प्रधानमंत्री इतना काम कर रहे हैं तो 90 लोगों में से सिर्फ तीन लोग ओबीसी कम्युनिटी से क्यों हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल, मैंने यही एनालिसिस बजट को देख के की कि भैया, पूरा हिंदुस्तान का बजट क्या है और ये जो ओबीसी ऑफिसर्स हैं, ये इस बजट में से कितना कंट्रोल कर रहे हैं और क्या कंट्रोल कर रहे हैं। प्रधानमंत्री हर रोज ओबीसी की बात करते हैं, ओबीसी प्राइड की बात करते हैं, मगर ओबीसी के लिए किया क्या? उनका रिस्पॉन्स बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं कि लोकसभा में हमारा रिप्रेजेंटेशन है। लोकसभा में रिप्रेजेंटेशन का क्या लेना देना है? मैं कह रहा हूं कि बजट डिसीजन जो लेते हैं, जो बजट को ऑफिसर्स हैं, जो बजट को कंट्रोल करते हैं, 5% ओबीसी निर्णय ले रहे हैं। और मैंने सिर्फ यह सवाल पूछा, क्या हिंदुस्तान में ओबीसी की आबादी 5% है? यह मैं जानना चाहता हूं। अगर 5% है तो फिर वो ठीक है, उसको मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूं। मगर अगर वो 5% से ज्यादा है तो मुझे यह पता लगाना है, ये OBC Hindustan Anti-Corruption Bureau Court para Friday din Vijayawada te former Chief Minister aro Telugu Desam Party Chief N Chandrababu Naidu ke aro 2 din nimite judicial demand toh extend kuri dishe. Tuesday din Andhra Pradesh High Court para Naidu legal team para bail petition file kura ke September 21 tak postpone kuri dishe. Chandrababu Naidu ke September 10 te 14 days nimite Anti-Corruption Bureau Court para Vijayawada te skill development corruption scam laga connection te judicial custody te loi jaise. Rouse Avenue Court, Delhi para Friday din former Bihar Railway Minister Lalu Prasad Yadav, Bihar Deputy Chief Minister Tejashwi Yadav aro job scam case te phasi kena thaka alag manu khan ke court te matishe. Central Bureau of Investigation para nutun charge sheet file kura ke cognizance loi kena Special Judge Geetanjali Goyal para sob accused ke matishe. CBI laga khobor hisab etu mamla te 17 accused manu khan khilaf court te etu dusra charge sheet ase. Etu mamla te chhanbin chuli ase koi kena CBI para court ke janaishe. Zonal Railway te substitute appointment laga eku advertisement nohoile public notice dia nai, kintu Patna te thaka manu khan ke appoint kuri kena thakishe koi kena CBI para sal 2022 May 18 te case darj kura te allege kurishe. BJP MP Varun Gandhi para Uttar Pradesh Deputy Chief Minister Brajesh Pathak ke Sanjay Gandhi Hospital Amethi te thaka laga license to suspend kuri dia opor chinta janai kena chithi likhishe. UP Health Department para Sanjay Gandhi Memorial Hospital te 22 sal maiki ekjon medical negligence para mura opor license suspend kuri dishe. Varun Gandhi para chithi te likhishe, hospital laga license ke eku bi explain kuribole opportunity nadi kena suspend kuribole faisla loa to bishi chinta kura laga kotha ase. Aro enaka faisla loa to health care aro livelihood aro education te asar kure. Congress leader Sonia Gandhi to hospital laga chairperson ase, aro Rahul Gandhi aro Priyanka Gandhi bi members ekta ase. Sanjay Gandhi Hospital ke Sanjay Gandhi Memorial Trust New Delhi para chulai. Uttar Pradesh laga Ankur Vihar te Thursday rati duita apartment mojot jui juli kena 19 flats aro 15 opor gari khan julishe. Khobor hisab ghatna to duita apartment mojot parking jaga te jui ulaishe aro building number MM53 te park kuri kena thaka charta four wheeler, atta two wheeler jui te juli jaishe. Etu logot plot number B114 te 19 flats aro charta four wheeler julishe. Ghor bhitor phasi kena thaka pasta maiki aro tinjon mota ke osor thaka manu aro police mili kena bachaishe. Supreme Court para Friday din grain crackers laga etia karne production aro sale bond kuri dishe. Manufacturer khan para binti kura etu laga firecrackers te barium chola opor bond kuri dishe. Court para Delhi sorkar para firecrackers national capital te na julabole laga faisla opor hissa lobole mana kurishe. Court para aro janaishe ki 2018 ban to sob authorities para enforce kuribo koishe. Court koishe ki etu order to kunba application ke limited manufacturers karne khas Tamil Nadu Fireworks aro Amorces Manufacturers Association kun para green firecrackers formulation duita expert bodies para approve kura ke abide kurishe tai nimite ase koishe. To viewers, etia ne khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.